E quand anàvem a l'escòla, caliá pas parlar patoès. E coma sabiam pas parlar que lo patoès, aviam recebut sovent un còp sus dètz, eh. Nos tustavan sus dètz quand parlàvem patoès, qu'èra pas coma d'uèi. Aquò èra devenut de parlar patoès. E portant sabiam pas qu'aquò. E portant, escota, c'est vrai, coneissiam pas qu'aquò. Soi estat a l'escòla a Comblivat, oui, amb l'Enric Molin, n'avètz entendut parlar? Lo Felibritge. Enfin, il est mort, oui, enquèra li devi 400 linhas qu'ai pas fachas. Ah, que bèstia, lo paure òme. E pas que pauc que quand anarai al paradís, se li es, que la me fa far enquèra. E ben, Dieu, se las a pas fachas. Èri talament sage a l'escòla, ieu. L'aviá punit, vai me dire qu'aviá fach, se'n rapèla pas de mi, tanben me dire. Parce que un pauc cada jorn èri punit, eh, un còp li aviá fach una redaccion, ieu. E d'aquel còp, èri lo primièr a l'escòla. Oui, de qu'aviá fach? En patoès? En patoès. Ah? Lo mama m'aviá dit que me caliá portar una pola al curat. Oui. E coma l'ai pas fach, lo curat non plus. Li fasiá recitar lo catechisme. E ela li te vòli pas portar. Lèu, te cal aprene, e la li portaràs. Oh, li diguèri, davant d'arribar a Comblivat, un tipe, lo costat del marri que qu'apelava, qu'èra aimable aquel pepè, li diguèri, la balharai aquí la pola. Non pas al curat. Ah, te disi. E finalament, agèri un bon point aquel còp.